Akka. Kul yiwen nniya-s i ddunit akini. Wellah, ar akkenni. Voilà. D ay i yellan. Ad nkumaṣi a Dda Muḥend si lmesyu-agi, ukud tkupiḍ tura, ad t-iniɣ a gma, ula keččini ad k-yefk Rebbi lqedra-agi ad txedmeḍ. Parce que walaɣ la insistiḍ bac ad d-tuɣaleḍ ɣur-i, donc, oui, Ḥamid. Ad s-iniɣ ad k-yefk Rebbi lqedr. Ḥamid Iferḥunen. Voilà. Donc, a Dda Muḥend, isem-is tura. La tenue n la JSK, nekkini personnellement, j'opte pour la tenue-nni s wacu tleɛben les années 2000, 2001, 2002, 2003. Oui. C'est-à-dire que c'était la tenue qui m'a vraiment marqué. Oui, absolument. Umbeɛd les anecdotes a Dda Muḥend Saɛid, ad kumaṣiɣ si baba, Allah yerḥmu. Oui, terḥem Rebbi. Donc, yeqqim-as ccher ad izweǧ, asmi yeṭṭef calendrier, yufa belli le jour de son mariage ad d-iɣli lmatch n JSK, yerapporti tameɣra ssmana. Xellas akka d lɛali. Rien que bac ad yeddeplasi ar lestad ad iwali lmatch, c'était en 78. Wala tura. Ah, la deuxième anecdote, a Dda Muḥend Saɛid, je me souviens, am ass-agi, le premier match nezha ɣer la télé, JSK Ɛin Mlila, la finale la Coupe d'Algérie, marki-d Lḥaǧ Ɛedlan. Donc, on s'est réunis deg yiwet la chambre akkenni, à peu près l'affaire n 17 ar 18 yid-neɣ. Voilà. Ad ken-tnezih lmatch. Ah. Donc, d anebdu, c'était mois de mai, à peu près, yeḥma lḥal akkenni cwiya, yella jeddi ad fell-as yeɛfu Rebbi, comme par hasard, yewwi-d lkas uyefki, yeqqim exact ar tewwurt, nekkni nɣelq-d tawwurt, netta yeqqim i tewwurt, Wallah. Itess lqahwa. Yerḥem Rebbi. Donc, tellement ad fell-asen yeɛfu Rebbi, ɛla kulli ḥal, tellement un silence total daxel la chambre-nni, elle s'est pas rendu compte belli yella wi yellan daxel-nni. Twalaḍ? Imagine-toi, d'un seul coup, ad d-imarki Lḥaǧ Ɛedlan, 17 medden ad ṛḥen, ad ɛeggḍen. Sqelɛen-t. Jeddi fell-as yeɛfu Rebbi, yella-as lkas-nni n lqahwa gar ifassen-is. Fell-as yeɛfu Rebbi. La troisième anecdote a Dda Muḥend, asmi le match JSK l'USMA, asmi tugi l'USMA ad d-tuɣal la deuxième mi-temps. Cfiɣ ar ass-a 2004 neɣ 2005, wallah ma cfiɣ exactement melmi akken le match-nni. Oui. Donc, j'étais lycéen, lweqt-nni a Dda Muḥend Saɛid, j'étais lycéen, ouais. Alors, comme yeɣli-d lmatch-nni, j'avais aucun sou di lǧib-iw. Donc, wwḍeɣ s axxam, nniɣ-as i temɣart n yemma, nniɣ-as, "Yah, nnan-d azekka lakul, ur d-nettawi ara 20000, c'est pas la peine ad iruḥ." Ad tuɛreḍ a mmi. Rien que 20000-nni bac ad ruḥeɣ ad waliɣ lmatch. Alors, yemma tefka-yi-d 20000, netta comme par hasard, sɛiɣ tlata les cousins-inu, neqqar lycée. Donc, yemma le lendemain texdem l'enquête, is wwin 20000 lakul neɣ xaṭi. Nruḥ nezha-d lmatch, asmi d-wwḍeɣ tameddit a Dda Muḥend, ar tura mazal ttcariweɣ amek i teqqareḍ, qebbleɣ-as-nni inflation. Ah, vraiment, yeɛni, wallah, ya le bon vieux temps, malheureusement. La quatrième anecdote, a Dda Muḥend, yiwwas on était à deux. Nruḥ nesɛa waqil 25000 neɣ acu n skivi, lakul ur neqqar ara, nruḥ ad nwali lmatch. Après, newweḍ, nceggeɛ yiwen, c'était étudiant, yuɣ-d les tickets, parce que Sami avait le tarif d'étudiant. Waqila xeddmen l'étudiant, ḥesben-as-id 6000 neɣ ama 8000, normal, tsemma l'autre personne xeddmen 10000. Donc, yewwi-yaɣ-d sin les tickets, neṭṭef 5000, 5000, leḥqeɣ-d yerren le transport s axxam. Oui. Qqimen-aɣ-d, a Dda Muḥend, wallah ma cfiɣ ma yella 6000 neɣ 7000. Donc, on était à deux, ça nous permet pas au moins ad nečč un sandwich ussan-nni. Oui. Imagine-toi acu nexdem. Je me souviens, am ass-a lbanan, ussan akken kan i commencé yettṣubbu-d di le prix, yekcem-d avec quantité, yexdem 8000 i lkilu. Nruḥ nuɣ sin ibananen, nerna-ten nečč-iten i weɣrum, nečča le sandwich lbanan. Twalaḍ tura, tesnulfam-d casse-croûte aux bananes. Sandwich lbanan. Ah, twalaḍ, Sami. Ah, c'est quand même, wallah, vraiment, c'est des souvenirs. C'est des souvenirs, hein, leḥwayeǧ-agi. Ah, vraiment, ah, vraiment, c'est des, ah. Astaɣfir Allah ya Ṛebbi, yecba-yi Ṛebbi ddunit-agi, leɛwam-a ɛzizet wala tura. Oui, oui, absolument. Ma tesmektiḍ, c'est-à-dire, donc, d-rnuɣ yiwet, je préfère neḥbes kan dagi, ad neǧǧ amkan i wiyaḍ. Kemmel kan. C'est par rapport à l'étiquette, mi qqaren a Dda Muḥend, comme la couleur de la JSK, ça reflète Azul. C'est tout à fait normal. Oui. Donc, a Dda Muḥend, j'insiste sur ça dans le cadre du possible. Certainement, la JSK, ilaq ad teqqim toujours d Azul. Oui. Les supporters. Oui, oui. Bon, nekkni s les supporters, a Dda Muḥend, ilaq ad nuɣal d idmim. Ur ḥṣiɣ ara ma teqqarem idmim, a Dda Muḥend, ṭṭejra-nni d-yettaǧǧan zzeɛrur. Zzeɛrur d azeggaɣ. Yerḥem waldik. Parce que qqaren-ak i tfellaḥt, a Dda Muḥend, aẓar tezzut, tazzut. Yettsemma azzu, ça se développe pas, a Dda Muḥend. Oui, oui. Mi idmim, a Dda Muḥend, tzemreḍ ad t-tleqmeḍ, tzemreḍ ad t-terreḍ d ifires neɣ d tteffaḥ neɣ d lberquq. Oui. Les trois-agi-nni, d idmim i ttleqqimen ar ɣur-s. Oui. Ṣafi, nekkni, a Dda Muḥend, ad nuɣal, ncallah, d idmim, c'est-à-dire ad nettwaleqqem pour avoir toujours le bon fruit, axaṭer ṭṭejra, a Dda Muḥend, qqaren-ak ṭṭejra tettwaɛqal si lfakya-ines. Oui. Donc, ṭṭejra yesɛan un bon fruit, c'est un signe belli ṭṭejra lɛali. Absolument, d awal lɛali. Akkagi, a Dda Muḥend. D awal lɛali, d ṣṣwab. Lḥaṣun, a Dda Muḥend, ad ak-d-iniɣ bonne nuit, bon courage, u tirga lɛali, u semmḥet-aɣ kan ma nɛeṭṭel fell-awen. Tanemmirt-ik, merci beaucoup a Samir. Allah yesɛed, Allah a Samir. Yesɛa tiqsiḍin, yesɛa